Class 10-ni Mathematics series-o exercise 1.2-ko an·ching ka·enga. Question number 1-ko matchotaha. Da·o question number 2-ko ia video ka·angskana. Question number 1 ong·achim, prove that root over 5 is irrational. Iako an·ching proof ka·jok. Ia root over 5-ara maidake irrational number ong·achim, an·ching uko proof ka·jok. Da·ode an·ching ma·sijok, root over 5-ara irrational number inemna. Question number 1-ko nigiparangde gimikan iako skina nanggijan ma·siaigenok. Da·o question number 2-ko joljol ka·angskana. Da·o question number 2 ong·a, prove that 3 plus 2 root over 5 is irrational. Da·o ia on·sogimin number-ko, ba ia on·sogimin expression-ko an·ching irrational number inemna proof ka·na gita nangtaienga. Da·ode question number 1-ko jedake ka·achim, uandaken an·ching apsan daken, apsan procedures-kon ja·rikemna step apsanon ka·angaigen. Jerangan question number 1-ko niahachim, uamangde iako altuen ma·siaigenok. Da·o an·ching ka·angskana solution. Question number 1-o gita daken da·o ia 3 plus 2 root over 5-koba an·ching rational number inemna assume ka·angchenggen a·bachenge. Let us assume 3 plus 2 root over 5 is rational. Ia on·sogimin number-ko ba expression-ko an·ching rational number inemna chanchichipemna ra·angenga, assume ka·angenga ne. Rational number ine agangenchimode a by b ni bimango sena man·gipa number-ko rational number ine minga inigimin. Iako rational number ine ra·engani gimin an·ching maike sena man·genok? A by b equals 3 plus 2 root over 5. Da·ode a aro b ara maichim, a aro b ara integers. Ino bracket-o condition-ko sebo, where a and b are integers, and b not equals to 0. Indake numerator aro denominator ong·a ong·ode, pangnan denominator equals to 0 ong·na man·ja. Maina denominator ba ka·mao donggipa 0 ong·a ong·ode, maikoba 0-chi suala ong·a ong·ode, de undefined, inigimin b equals 0 ong·a ong·ode, de meaningless ong·gen, inigimin b equals to de 0 ong·na gita man·jane. Da·ode ino nirikbo a aro b ara integers aro b ia ka·mao donggipa ba denominator de bangsalaba 0 ong·na gita man·jawa. Ia condition-ko bracket-o nikenga. Da·ode iako rearrange ka·genok an·ching. Rearrange ka·a ong·ode maike rearrange ka·engchim uko name dake nirikbo. Iano whole number, whole ong·gipa kaketko iachi jakasichi ra·bagen, combine ka·gen, dakemina ia irrational number donggipako ia rational part-ko jakasichi ra·bagen, dakemina irrational part-ko iachi donriken. Iano nikenga ia 3 ara rational part, dakemina ia 2 root over 5 iara irrational part, dakemina rational part-ko ia rational part baksa combine ka·gen, jakasichi donggipade a by b de rational. Da·ode a by b, ia rational part-ko jakasichi ra·baode, ia plus 3 de minus 3 ong·genok, equals, jakrachi dongsoenga, irrational part, 2 root over 5. Dakemina iako simplify ka·atna, ia a de a ong·gen, minus b into 3 de 3b, 6 ong·jane, b sane dene, dakemina divides by ia b equals jakrachi mai donga, 2 root over 5. Chakjaha ka·machi ibana da·ode, iako simplify ka·a ong·ode, ia irrational rarako root over 5-ko ia jakrachi dongrikna gita ia 2-kode iachi cross multiply ka·genok. Da·ode kosakchi mai donga, a minus 3b divides by 2 into b de betongnok, 2b equals jakrachi dongsoenga root over 5. Da·ode iasa main part ong·genok. Name dake niboha ino. Da·ode an·ching da·sion kosakchin ra·baha. A aro b ara maina, a aro b. A by b means de a aro b ara integers. A aro b integer ong·a ong·ode ia left hand side-chi a aro b ni biapo je integer number-koba an·ching substitute ka·a ong·ode jakasichi donggipara rational number ong·telaigen. Inigimin ia jakasichipak donggipade rational number. Indiba question number 1-o an·ching iako proof ka·ahaba root over 5 de irrational inemina an·ching ma·sia. Jakasichide rational, jakrachide irrational. Jakasichi rational ong·eming jakrachi irrational. Maidake irrational ming rational ara apsan ong·na gita man·gen? Rational equals Irrational, iade ong·na amgijani. Rational number ming rational number apsan ong·na gita man·gen. Rational ming irrational-de mamungsanba apsan ong·na gita man·joa. Iade contradictory. Uni gimin an·chingni ka·bagipara wrong ong·aha, contradict ong·aha, an·chingni assumption was wrong. Uni gimin iade an·chingni ra·bae ka·gipade ong·jaha ine agana gita man·gen. Uni gimin iara maina rational number ong·ja, irrational number ong·a. Iano condition-ko seatna. Here, left hand side is rational where at the right hand side root over 5 is irrational, which contradicts our assumption. Our assumption. Therefore, question on·sogipa, assume 3 plus 2 root over 5 is irrational. Ong·aha ian answer. Question number 3-koba ka·angsrangna joljol. Ka·sini nebo ma·sirikaigen. The question number 3 proves that the following are irrationals. Ia on·sogiminrang irrational ine mina proof ka·bona. Da·o ka·bagipade exactly ia gita dakgipa problem, uni gimin number 3-kode ka·na gita nangjoaha. The question number 1-ko ka·angna. Question number 1-ban apsan, indiba ia numerator, denominator dongani giminsa. Aro ia question number 2-kode ka·jaoba na·song changaigenok ka·na. Ia question number 3-koba changaigenok. Da question number 1-ko joljol ka·e mesokangna. Apsan daken iakoba solution ine semina. Let us assume 1 by root over 2 is rational. Apsan daken iakoba rational number ine mina an·ching ra·angenga. Uni gimin ia rational number ong·a ong·ode, iako maike sena man·gen, a by b equals 1 by root over 2. Da·ode iko simplify ka·a ong·ode man·genok, root over 2a equals b ine sena man·gen. Cross multiply ka·engana, 2 into root over a equals to root over 2a, b into 1 equals b. Ian dake ka·enga. Da·ode implies on·e mina, implies on·jana, joljol ka·taina, root over 2 equals to kosakchi b donga, by ka·mao mai donga, a, b by a. Da·ode a by b, iano a by b iara maichim, a ba integer aro b ba integer ine agana. A ba integer, b ba integer ong·ode, b by a ba an integer ong·aigen ne. Suppose 6 by 5. Ia rational number ong·ode, 5 by 6 ban rational number ong·aiba mo. A by b ni bimango sena man·gipa number ong·a, uni gimin rational number ong·aia. Uni gimin a by b rational number ong·ode, b by a ba rational number ong·aigen. Iakon iano jajana bene. Iade example on·atengasa. Ia b by a jakrachi donggipa iara ong·aha rational. Dakemina ia root over 2-ra ong·aha jakrachi donggipara irrational. Iaban ong·na amgijani, rational ming irrational-ra maike apsan ong·na gita man·gen mo. Uni gimin maikana this contradicts our assumption, therefore 1 by root over 2 is irrational ong·aha. Question number 3-ni question number 2-kode ka·atjoba ong·aigenokkon. Minute 10 gapang agata dakaiaha video. Ia question number 2 aro question number 3-kode na·song ka·ebojok. Changjang ong·ode comment ka·ataibo, ka·e on·atna gita man·a ian. Da·ode ia chapter 1-de matchotaiaha, ian last chapter. Da·ode next video-ode an·ching second chapter polynomial-ko a·bachengaskaignok.